Chers spectateurs de la tragédie humaine, la nature humaine, ce grand théâtre de l'absurde, nous sommes tous des acteurs sur cette scène, jonglant avec des limites que nous choisissons de ignorer. Loin des yeux, loin du cœur, n'est-ce pas? On transgresse, on franchit ces frontières invisibles, comme si elles n'étaient que des ombres sur un mur, des souvenirs effacés. L'histoire, ce vieux livre poussiéreux, regorge d'exemples de rébellion, de ceux qui ont défié l'ordre établi, pensant que la liberté se trouve au-delà de ces lignes tracées. Mais la liberté a un coût, et il est souvent payé en larmes et en souffrance. Mais alors, que se passe-t-il lorsque la colère s'invite à la fête? Elle s'éveille, rugissante, comme un lion en cage, insatisfaite et prête à dévorer ceux qui osent l'ignorer. La colère est une réponse naturelle à l'injustice, un cri primal qui résonne dans le cœur de ceux qui se sentent trahis. Quand les limites sont piétinées, elle surgit, dévastatrice, comme une tempête qui balaie tout sur son passage. Les visages se crispent, les poings se serrent, et la rage se transforme en une force indomptable. Je me rappelle de mes propres limites, celles qu'ils ont testées. Chaque affront, chaque moquerie, chaque coup porté à mon âme. Dans cette solitude, j'ai appris que les limites ne sont pas là pour être négligées, mais pour nous rappeler notre humanité. Elles sont le fil qui tisse notre coexistence, un pacte silencieux entre ceux qui choisissent de vivre en harmonie. Mais quand ces fils sont rompus, que reste-t-il? Un vide, un abîme, un écho de cris étouffés. Et ce vide, il est dévorant. Il m'a appris que le pouvoir, cette illusion dorée, peut devenir un poison, un venin qui s'infiltre dans les veines de ceux qui se croient invincibles. Ils s'élèvent si haut qu'ils oublient la terre sous leurs pieds. Mais la chute, oh, la chute est inévitable. Quand on ignore les limites, on se pavane sur le fil de rasoir, et un jour, la lame tranchante se retourne contre soi. Ils tombent, et avec eux, l'arrogance, l'illusion de contrôle. Ils s'écrasent, et le bruit résonne comme un avertissement, comme un écho de la colère qui se lève. Il est fascinant de constater comment la vanité, ce miroir déformant, peut mener à des comportements autodestructeurs. Ces figures historiques, ces géants aux pieds d'argile, se sont toutes vautrées dans leur propre piège. La vanité est une muse capricieuse. Elle inspire les rêves les plus fous, mais peut aussi détruire les âmes les plus brillantes. Elle se nourrit de l'ego, elle se faufile dans les interstices de la conscience, et lorsque nous perdons de vue nos limites, elle devient la flamme qui consume tout sur son passage. Alors, dans cette danse macabre entre la colère et la transgression, je me demande, que reste-t-il lorsque les limites sont franchies? Des cendres, des souvenirs, des regrets. Chaque action a ses conséquences, et dans ce monde en déséquilibre, il est temps de contempler le miroir de nos choix. Ce miroir n'est pas un simple reflet. Il est la vérité nue, celle qui nous force à regarder au-delà des façades, à affronter la réalité de notre existence. Dans cette obscurité, il y a une lueur qui appelle à la réflexion, à la prise de conscience. Seules les âmes courageuses oseront plonger dans cette introspection, car c'est là, dans les profondeurs de notre être, que se cache la véritable force. Une force qui ne se révèle que lorsque nous respectons nos limites, lorsque nous choisissons d'agir avec intégrité. La justice, bien qu'implacable, finit toujours par éclore. Alors, que choisirez-vous? Ah, l'épouvoya. Ce doux poison qui s'infiltre lentement dans les veines, séduisant, mais mortel. Combien de fois l'humanité a-t-elle dansé sur ce fil, persuadée que la domination était synonyme de liberté? Comme des marionnettes sous l'emprise d'un fil invisible, nous nous laissons guider par l'illusion de la grandeur. Mais qu'est-ce que la grandeur? Sinon un mirage scintillant dans le désert de l'ego. À ceux qui se croient invincibles, je lance un avertissement. Le pouvoir a ce cruel penchant à corrompre, à faire oublier les limites que l'on a si soigneusement tissées autour de soi. Imaginez des géants, perchés sur des sommets inaccessibles, regardant le monde d'en haut, mais il est si facile d'oublier que la hauteur est souvent synonyme de précipice. Ces êtres arrogants, pensant être des dieux, finissent par découvrir que leur couronne n'est qu'un cercle de feu, brûlant jusqu'à la chair. La chute, mes chers auditeurs, est une mélodie que l'on entend toujours trop tard. La vanité, ce doux poison, elle n'est pas qu'une simple illusion. Elle est le souffle de ceux qui, aveuglés par leur propre image, ne voient pas le gouffre qui les attend. Elle les pousse à construire des châteaux de cartes, à croire en leur propre immortalité. Et pourtant, chaque figure historique, chaque tyran du passé, a connu cet instant crucial où le miroir a enfin révélé la vérité. Le pouvoir sans limite n'est qu'une illusion. Leur cri de désespoir résonne encore dans les couloirs du temps, un rappel que la vanité est le plus cruel des architectes de la destruction. Regardez autour de vous. Les jeux de pouvoir se déploient comme un échiquier géant, où chacun est à la fois bourreau et victime. Dans cette danse macabre, les rôles se mélangent et se perdent, mais la vérité, elle, demeure. Chaque coup porté, chaque décision prise, résonne comme un tambour dans le silence. Nous croyons être libres de nos choix,
mais chaque mouvement est une pièce d'un puzzle que nous ne contrôlons pas. Et que dire de la solitude qui accompagne ceux qui cherchent le pouvoir à tout prix? Ce vide dévorant, cette absence d'authenticité, se glisse dans les interstices de leur être. Leurs alliés se transforment en fantômes, leurs proches s'éloignent, et ils se retrouvent seuls, perdus dans un monde où la confiance est une denrée rare. À quoi bon le pouvoir, si l'on se retrouve enfermé dans sa propre tombe d'ivoire, entouré de murs de méfiance? La solitude d'un compagnon fidèle de ceux qui choisissent de tyranniser plutôt que de rassembler. Mais la chute, oh, la chute est inéluctable. Les puissants, un jour, se retrouvent confrontés à leur propre création. Ils découvrent que les chaînes qu'ils ont forgées pour les autres finissent par les entraver eux-mêmes. Les décisions, ces pierres jetées dans l'eau, provoquent des vagues qui remontent à la surface avec une force dévastatrice. La justice, bien que lente, finit toujours par rattraper ceux qui ont ignoré les limites. Elle est implacable, comme un prédateur qui attend patiemment l'instant idéal pour frapper. Et là, dans ce grand théâtre de l'absurde, je me tiens au milieu de cette scène. Je vous regarde, vous, qui avez franchi ces frontières, et je me demande, quel goût à la défaite? Quelle saveur à la vanité lorsqu'elle s'effondre? Vos choix, vos actes, résonnent comme des tambours dans l'univers. Vous êtes les architectes de votre propre destin. Mais rappelez-vous, chaque mur que vous construisez peut devenir votre prison. Alors, que reste-t-il lorsque le pouvoir s'effondre et que la vanité se dissipe comme un brouillard au lever du jour? Des cendres, des regrets, des leçons à tirer. Il est temps de regarder en face cette réalité, de faire face aux conséquences de nos actes. Car dans l'ombre, la vérité attend, prête à nous frapper de plein fouet, avec la force d'un tsunami, emportant tout sur son passage. Et lorsque le silence retombera, que trouverez-vous dans ce vide? Une lueur d'espoir ou un abîme sans fond? La réponse, mes chers, se trouve entre vos mains. Ah, la vie, ce grand plateau de jeu où les pions avancent sans réfléchir, où chaque mouvement dévoile un peu plus la tragédie humaine. Imaginez un instant que le monde n'est qu'un échiquier géant, où chaque action, chaque choix, est une pièce de ce jeu cruel. Les rires s'évanouissent, les cris de désespoir se mêlent aux murmures d'illusion. Nous tuans tu nos wrongs, mais que est vraiment maître du jeu? Dans cette vaste scène, les rôles de victimes et de bourreaux s'entrelacent comme des serpents enroulés. Chacun d'entre nous, à un moment ou à un autre, a été à la fois l'oppresseur et l'opprimé. C'est cette dualité qui fait de nous des marionnettes, dansant sur des fils invisibles, manipulés par des forces que nous ne comprenons même pas. La victime pleure, tandis que le bourreau se pavane, mais la vérité est que les deux sont prisonniers d'un même cycle, d'un même destin tragique. Regardez autour de vous. Les choix que vous faites ne sont pas simplement des décisions personnelles. Ils résonnent à travers le tissu même de notre société. Chaque mot prononcé, chaque geste posé, crée les vagues qui touchent ceux qui vous entourent. Comme des pierres lancées dans un lac calme, les répercussions de vos actions se propagent, bouleversant des vies, brisant des cœurs. Qui se soucie de ces conséquences? N'est-ce pas là la question? L'égoïsme tisse une toile d'illusion où l'on croit pouvoir agir sans penser aux autres. Et puis, il y a cette solitude, ce vide déchirant qui s'installe lentement dans le cœur de ceux qui abusent de leur pouvoir. À force de jouer les tyrans, ils se retrouvent isolés, entourés de murs de méfiance. Les faux sourires deviennent des masques, et les rires des alliés se muent en échos lointains. Qui peut comprendre la douleur d'un roi sans couronne, d'un seigneur sans sujet? Le pouvoir, loin d'apporter la satisfaction, engendre un désespoir sans nom. Mais que se passe-t-il lorsque la vanité atteint son paroxysme? Les puissants, persuadés d'être invincibles, oublient que chaque pièce déplacée sur cet échiquier peut entraîner leur propre chute. Ils s'illusionnent, construisant des châteaux de verre, ignorant les fissures qui se forment sous leurs pieds. Oh, comme est de regarder ces géants s'effondrer, de voir la poussière se lever là où s'y tenait un feu dans le soir. Leurs cris de désespoir résonnent comme une mélodie sinistre, une symphonie de la défaite. Et alors, la justice, cette force implacable, se réveille lentement. Elle ne se presse pas, mais elle finit toujours par rattraper ceux qui ont franchi les limites. Elle est comme un prédateur, attendant patiemment le moment parfait pour frapper. Chaque acte de transgression, chaque déni des droits d'autrui est une graine semée dans le sol de l'injustice. Et lorsque le temps vient, cette graine germe et la récolte est amère. Dans ce grand théâtre des horreurs, je me tiens ici, observant, ricanant. Vous, qui avez joué vos cartes sans réfléchir, vous qui avez franchi les frontières de l'éthique, que ressentez-vous maintenant? La peur? La panique? Ou peut-être un sentiment d'impuissance, alors que les conséquences de vos choix se dressent devant vous comme des ombres menaçantes? Soyez vigilants, car dans cette obscurité, la vérité se révèle. Les échos de vos actions vous hantent, et chaque mouvement que vous faites dans ce jeu cruel peut se retourner contre vous. Apprenez, mes chers,
que la solitude du pouvoir et les jeux de transgression ne mènent qu'à une seule issue, la confrontation avec vos propres choix, car cette danse macabre ne fait que commencer, et le silence qui suivra vos décisions résonnera plus fort que n'importe quel cri. Alors, que ferez-vous? Resterez-vous immobile, piégé dans vos propres illusions, ou oserez-vous affronter la réalité? Le choix vous appartient, mais rappelez-vous, chaque pas que vous faites sur ce plateau a des conséquences, et la justice, bien que lente, finira toujours par s'imposer. Ah, la solitude, cette compagne silencieuse qui s'invite à la table des puissants. Elle se glisse dans les interstices de leur arrogance, s'insinue dans leurs pensées comme une ombre insidieuse. Le pouvoir, cet élixir enivrant, se transforme rapidement en poison, et ceux qui s'en imprègnent finissent par s'enfermer dans leur propre labyrinthe. Ils s'érigent en dieux, mais dans leur quête de domination, ils oublient que la grandeur est souvent un mirage. Imaginez un roi, assis sur son trône doré, entouré de richesses, mais dont le cœur est vide. Les murs de son palais, bien que majestueux, deviennent une prison. Dehors, le monde bouillonne, mais à l'intérieur, c'est le silence pesant de la solitude. Les échos de ses ordres résonnent, mais ils se heurtent à un vide glacial. Les rires de ceux qui l'entourent ne sont que des échos, des ombres de ce qu'il pourrait être. Tels des marionnettes, ils dansent, mais ils ne font que nourrir son illusion de pouvoir. Cette quête insatiable pour le contrôle et la domination conduit à une impasse. Les puissants finissent par se retrouver seuls, perdus dans un océan de méfiance. Les alliés d'hier deviennent des traîtres, et les amis se transforment en fantômes. Qui peut comprendre le poids de cette solitude? Elle est comme une chaîne qui serre le cœur, chaque maillon forgé par des actes de transgression, par des limites franchies. L'isolement se fait sentir avec une telle intensité qu'il devient une douleur palpable, une résonance de leur propre arrogance. Et que dire de ceux qui, dans leur vanité, s'imaginent invincibles? Ils s'érigent en colosses, mais leurs fondations sont fragiles, bâties sur des mensonges et des abus. Ils tournent le dos à la réalité, persuadés que rien ne peut les atteindre. Mais la chute, elle est inévitable. Le vent de l'arrogance souffle fort, et lorsque l'illusion se dissipe, le crash est inévitable. Leurs cris de désespoir deviennent une mélodie sinistre, un chant d'adieu à leur grandeur éphémère. La solitude du pouvoir est une illusion, mais chère, une façade qui se fissure à chaque instant. Les puissants, dans leur bulle de vanité, ne réalisent pas qu'ils se sont coupés du monde. Ils avancent, la tête haute, mais derrière eux, il n'y a que l'écho de leurs pas solitaires. Leurs choix, qui semblaient si brillants, deviennent des chaînes qui les retiennent prisonniers de leur propre création. Et alors, la justice, cette entité implacable, attend patiemment. Elle ne se précipite pas, mais elle finit toujours par frapper. Comme un prédateur silencieux, elle observe les puissants s'enliser dans leur propre arrogance, attendant le moment où ils tomberont de leur piédestal. Chaque acte de transgression, chaque mépris des limites, est une graine semée dans le sol de l'injustice, et quand le temps vient, cette graine germe, et la récolte est amère. Dans ce grand théâtre de l'absurde, je suis là, spectateur et acteur. Je souris, amusé par la danse des ombres. Vous, qui avez joué vos cartes sans réfléchir, que ressentez-vous alors que les conséquences de vos choix se dressent devant vous? La peur? La panique? Ou peut-être, au fond, une étrange solitude qui s'installe dans votre cœur, alors que vous réalisez que vous êtes seul face à votre propre reflet. Les échos de vos actions résonnent, et chaque mouvement que vous faites dans ce jeu cruel se retourne contre vous. La solitude que vous avez créée, à travers votre soif de pouvoir, devient votre plus grand ennemi. Apprenez, mes chers, que cette danse macabre ne fait que commencer. Vous êtes les architectes de votre propre isolement, et les murs que vous avez bâtis vous enferment dans un monde de désespoir. Alors, que ferez-vous face à cette réalité? Resterez-vous piégé dans vos illusions, ou oserez-vous affronter la vérité que vous avez soigneusement ignorée? Le choix vous appartient. Mais rappelez-vous, dans cette obscurité, chaque pas que vous faites a des conséquences, et la justice, bien que lente, finira toujours par s'imposer. Ah, la justice, cette force implacable qui se faufile dans les interstices de l'existence humaine, comme un serpent patient attendant son heure. Elle ne se presse jamais, mais elle est là, omniprésente, comme une ombre qui suit les puissants dans leur course effrénée vers l'abîme. Chaque acte de transgression, chaque mépris des limites, s'inscrit dans le grand livre du destin, et tôt ou tard, la page se tourne. La justice n'oublie jamais. Regardez autour de vous. Les murs que vous avez construits en pensant à votre invincibilité sont en réalité les prisons, des forteresses de votre propre arrogance. Vous avez cru que le pouvoir était un bouclier, mais c'est un fardeau, un poids qui vous écrase lentement, inexorablement. Les rires que vous entendiez autrefois, ces échos de votre grandeur, se sont transformés en murmures de trahison. Les ombres dans vos corridors ne sont plus des alliés, mais des spectres de vos erreurs passées. Ah, mais la justice,
Elle est là, patiente et souriante, comme une amante trompée attendant le retour de son bien-aimé. Elle sait que le temps est son allié. Elle observe, elle attend, et lorsque le moment est venu, elle frappe avec la force d'un orage. Les puissants, aveuglés par leur vanité, ne voient pas les nuages sombres s'accumuler au-dessus de leur tête. Ils dansent sur le fil du rasoir, mais le sol tremble sous leurs pieds. Et quand elle se manifeste, la justice ne fait pas de quartier. Elle est comme une vague qui engloutit tout sur son passage, emportant avec elle les faux semblants, les illusions de grandeur. Vous avez joué avec les limites, défié les lois de la morale, et maintenant, vous vous retrouvez face à un miroir brisé, reflet de vos propres démons. Chaque éclat de verre, chaque visage déformé, vous rappelle que vous êtes le sculpteur de votre propre désastre. Sauvant, en pense que la justice est un dels caresses, mais elle est pourtant un coup de fouet. Elle se moque des larmes, des promesses brisées, des cris de désespoir. Elle est froide, implacable, et surtout, elle ne fait pas de distinction entre les puissants et les faibles. Dans ce grand théâtre d'ombre, chacun doit rendre des comptes, et les comptes, mes chers, sont salés. Les leçons du passé sont là, gravées dans la pierre, témoins des chutes spectaculaires de ceux qui ont osé défier l'ordre naturel des choses. Pensez aux empereurs déchus, aux tyrans au sommet de leur gloire, qui, un jour, se sont réveillés pour trouver leur trône en cendres. Leurs cris résonnent à travers les âges, un avertissement pour ceux qui s'aventurent trop loin dans les brumes de la vanité. Mais qui écoute vraiment? Qui prend le temps de réfléchir aux conséquences de ses actes? La plupart avancent, les yeux fermés, persuadés que la justice est un concept lointain, une abstraction réservée aux autres. Non, mes chers, elle est bien proche que vous n'y repensez. Elle est là, tapie dans l'ombre, attendant que vous fassiez le faux pas qui la réveillera. Et moi, dans ce grand jeu cruel, je suis à la fois le joueur et le spectateur. Je souris, amusé par cette danse morbide. Vous, qui avez franchi les limites, qui avez joué avec les feux de votre propre arrogance, que ressentez-vous alors que la justice s'approche de vous, lentement mais sûrement? La peur? L'angoisse? Ou peut-être une étrange acceptation, alors que vous réalisez que le temps joue contre vous et que vos choix vous rattrapent comme des fantômes du passé? La solitude que vous avez choisie par vos actes devient votre seule compagne, et la justice, cette force inéluctable, se prépare à faire son œuvre. Vous êtes piégé dans vos propres choix, et chaque pas que vous faites vous rapproche un peu plus du bord du gouffre. Oui, mes chers, la danse n'est pas encore terminée, et vous êtes les architectes de votre propre destin. La justice, bien que lente, finira par frapper. Et lorsque cela arrivera, il ne restera que des échos de votre arrogance, des souvenirs des limites que vous avez si imprudemment franchies. Ah, la danse macabre de nos choix, ce ballet tragique où chaque pas résonne comme un écho dans le vide abyssal de nos existences. Écoutez bien. Chaque décision que vous prenez, chaque geste, chaque mot prononcé, se répercute dans les ténèbres, comme une pierre jetée dans un lac tranquille, provoquant des ondulations qui ne cessent jamais de s'étendre. Vous êtes là, face à ce miroir déformant, et que voyez-vous? Des reflets brisés, des visages que vous avez blessés, des âmes que vous avez piétinées dans votre quête insatiable de pouvoir. Regardez cette solitude qui vous entoure. Elle n'est pas le fruit du hasard, non. Elle est le résultat de vos choix. Vous avez construit des murs autour de vous, pensant vous protéger, mais ces murs ne sont que des prisons. Vous vous êtes éloigné des autres, persuadé que la force et la domination vous apporteraient la satisfaction. Mais là où il devrait y avoir de la chaleur, il n'y a que le froid glacial d'un cœur isolé. Chaque être humain est une étoile dans le ciel de la vie, et lorsque vous choisissez de les éclipser, vous ne faites que vous plonger davantage dans l'obscurité. La solitude du pouvoir est un fardeau lourd à porter. Vous pensiez être le roi de votre royaume, mais à quel prix? Les trônes sont souvent érigés sur des fondations de solitude, et les couronnes, ornées de larmes de ceux que vous avez laissés derrière. Dans vos rêves de grandeur, avez-vous seulement pris un instant pour considérer l'impact de vos actions sur ceux qui vous entourent? Chaque choix que vous avez fait n'est pas qu'une simple action. C'est un coup de pinceau sur la toile de l'existence, un coup qui pourrait changer le cours de vies entières. Et maintenant, alors que vous vous tenez là, face à ce reflet déformé, je vous pose cette question. Qu'avez-vous vraiment accompli? La soif de pouvoir vous a-t-elle comblé? Ou bien vous a-t-elle laissé vide, rongé par le doute et la peur? Les ombres qui dansent autour de vous ne sont pas que des spectres de votre imagination. Ce sont les conséquences de vos choix, des âmes errantes qui vous accusent. Elles murmurent des vérités que vous refusez d'entendre, des vérités qui frappent comme des coups de fouet sur votre conscience. Vous devez comprendre que dans ce jeu cruel, il n'y a pas de spectateurs innocents. Chacun de vous est à la fois victime et bourreau. Vous avez tous un rôle à jouer, et il est temps de réaliser que vos choix ne vous appartiennent pas uniquement. Ils touchent les autres, comme des vagues qui s'écrasent sur une rive fragile. Avez-vous réfléchi à l'onde de choc provoquée par vos actions? Chaque acte, aussi insignifiant qu'il puisse paraître,
peut avoir des répercussions dévastatrices. N'attendez pas que la justice se manifeste pour réaliser l'ampleur de vos choix. Prenez un moment, là, dans l'obscurité de votre solitude, pour contempler le chemin que vous avez emprunté. La beauté et la laideur coexistent dans ce monde, et la ligne qui les sépare est souvent aussi fine qu'une feuille de papier. Quelles empreintes avez-vous laissées dans ce monde? Des traces de lumière ou des marques de souffrance? La vérité, mes amis, est que la responsabilité est un poids que chacun doit porter. Vous ne pouvez pas fuir vos actes, même si vous essayez de les enterrer sous des couches de vanité. La solitude, issue de votre quête de pouvoir, est une compagne implacable. Elle vous rappelle, à chaque instant, que vous êtes seul avec vos choix, vos regrets et les ombres que vous avez créées. Alors, avant que la justice ne frappe, avant que le miroir ne se brise définitivement, regardez-vous. Reconnaissez les conséquences de vos choix. Soyez prêts à prendre le fardeau de votre propre existence. Car, mesdames et messieurs, le véritable pouvoir ne réside pas dans la domination, mais dans la capacité à faire face à la vérité de ses actes. La solitude que vous ressentez n'est pas une malédiction, mais une opportunité de rédemption, une chance de redéfinir ce que signifie être humain dans ce monde en proie aux ténèbres. Ah, la contemplation de limites franchies, ce moment où l'ombre se mêle à la lumière et où la vérité éclate comme une bulle de savon sous un soleil cruel. Regardez autour de vous. La société est un vaste théâtre, et chacun d'entre vous, un acteur sur cette scène désenchantée. Vous avez joué vos rôles, mais à quel prix? Les applaudissements du public s'évanouissent, laissant place à un silence pesant, un vide qui résonne comme le dernier cri d'une âme en peine. Il est temps de réfléchir à vos actions, à ces choix qui vous ont mené ici, à ce carrefour où le respect et la transgression s'affrontent dans un duel sans merci. Avez-vous déjà songé aux limites que vous avez ignorées, aux frontières que vous avez franchies avec l'arrogance de ceux qui se croient au-dessus de tout? Ces limites, mesdames et messieurs, ne sont pas que des règles à respecter. Elles sont la trame même de notre existence, le fil qui tisse la toile des relations humaines. Chaque transgression, chaque délit contre la dignité d'autrui laisse une cicatrice, une marque indélébile sur le cœur de ceux qui souffrent en silence, des âmes piétinées sur le chemin de votre ascension. Pensez à cela. Ces victimes, ces êtres humains que vous avez considérés comme des pions dans votre jeu de pouvoir. Ils portent le poids de vos décisions, et ce poids peut être écrasant. La vérité s'impose alors, implacable et cruelle, comme un juge qui n'a que faire de vos excuses. Et maintenant, je vous invite à plonger dans cette introspection. Fermez les yeux un instant. Laissez-vous envahir par le souvenir des visages que vous avez croisés, des regards que vous avez évités. Sont-ils là, dans votre esprit, ces témoins silencieux de votre parcours? Leur souffrance résonne, comme un chant funèbre, vous rappelant que chaque choix a des conséquences, que chaque pas en avant peut se transformer en une chute vertigineuse dans l'abîme. La nécessité d'une prise de conscience collective est plus urgente que jamais. Vous n'êtes pas seul dans cette danse macabre. Chacun de vous, en ignorant les limites, a contribué à ce tableau sombre où la couleur de l'humanité se dilue dans le noir. Imaginez un instant un monde où chacun prendrait le temps de réfléchir avant d'agir, où les conséquences de chaque geste seraient posées avec soin. Un monde où la compassion remplacerait l'indifférence, où le respect des limites serait la norme, et non l'exception. Ce changement de perspective n'est pas un rêve lointain, mais une possibilité tangible. Il ne dépend que de vous, de votre volonté de voir au-delà des ombres. Il est temps de transformer la solitude en force, de tirer parti de cette introspection pour bâtir un avenir différent. Ce ne sera pas facile, je ne vous le cache pas. Mais chaque pas vers l'avant, chaque acte de rédemption, est une victoire sur l'obscurité qui menace de nous engloutir. Vous êtes les architectes de votre destinée. N'oubliez jamais cela. En prenant conscience des limites que vous avez franchies, vous ouvrez la porte à la rédemption. Vous avez la capacité de changer, de redéfinir ce que signifie être humain. Ne laissez pas la peur de la vérité vous paralyser. Embrassez-la, affrontez-la, et permettez-lui de vous guider vers une existence plus authentique. Alors, que choisirez-vous? Continuez à errer dans la solitude de vos choix, ou vous engager sur le chemin de la réflexion et du respect. Le temps est venu de scruter les ombres, de les affronter avec courage. Car c'est dans cette confrontation que réside la véritable force. Dans l'obscurité, vous trouverez votre lumière. Dans la solitude, vous découvrirez votre humanité. N'attendez pas que la justice frappe à votre porte. Prenez l'initiative, soyez les architectes de votre propre rédemption. L'heure de la réflexion a sonné. Entendez-vous le murmure des conséquences? Il est temps de répondre à cet appel, de faire face aux limites que vous avez ignorées, et de bâtir un monde où chaque acte compte, où chaque choix est une pierre ajoutée à l'édifice de la vie. Partagez ce message si vous croyez que la force naît des ténèbres. Laissez un commentaire sur un moment où vous avez affronté vos propres démons et comment cela a changé votre perception de la vie.
Abonnez-vous pour plus de réflexions provocantes, car c'est dans l'ombre que nous découvrons notre véritable pouvoir. Embrassez la noirceur, car elle est le terreau de votre rédemption.